Hwnkhe dibor kaham jotono no, hwnkhe tabuk thana nai tongo Agartala o. Agartala thanani karon hwnkhe tini Borok TV ni app launch wngnai, hwnkhe abagwi aro thana nai tongo. So nai tongdi norok kwrwk kwrwk aro office o sogwi phunuknai norokno. Hwnkhe tabukno Agartala o sok phaiwi tabuk Chuklungni nogo thangwi tongo. Bini oro thangwi nai tei manwi rok nai akonwi chwng office o thalainai. So nai tongdi norok, phunugwi tongnai ang norokno, office o sogwi malainai norok bai. Hwnkhe tabuk Bogan Thakur kisa bathaklaimani misti nalaina hinwi. Hwnkhe misti nai tonglaio o Bogan Thakur o chomni o. Hwnkhe naiya hwnwi chwng thalainai office o. Hwnkhe tongdi norok one logi phunuknai tini app launch wngmani norokno. Packing rok paibaikha, packing khaibaikha. Tei tabuk thangnai office o. Hwnkhe cold drinks rok nalaikha. Tabuk khai office tola sok pailaikha. Thang tonglaio Subir bai Sprite twijak bali twlang tonglaio. Tabukno chwng Borok TV ni cup mankha, mung swijak. Nini phone de? Khuluk bai de. Borok TV ni cup, dang doga sigrek no saimanya. Abo ani mung swijak oro. Hambai, Da Monojit no, tei Borok TV no. Yang bo mankha. Subir. Nini lasa. Cup. Oi, cup phunuk bai de. Cup phunuk bai de, kobor abo man bai kha. Ei. Oi, tongmani mung swnadi. Mung, mung rwdi. Mo je rok no. Tripul. Morong twi taman mung. Saijak. Hingga nabo. Ulta hai bo. Samung khai dong. Khaya o kat khaya. Vlog kha. Harman nogo na norok vlog khaina nai dong. Nok khana tabuk kok sanai bo. Hey, hey. Obo bumung rok belai no nangkukmani bumung. Dakti no reveal wngnai abo. Aboni bono Mo bai thang, mo bai. Obo kaisa nwng tamo vlogger da, YouTuber da, actor da, model ni nwng tamo sai khna? Mix da. Mix. Borok TV ni member ni bisingo first subscribe khainai abo nai ko. Dara khorok bwswk borok download khaikha sagra kisa. Taksa jora tei 3000 khaikha. 3000 khaikha. Response belai no kaham chini borok rokni, but baksa to recharge khainai rok kisa problem tongna, abo chwng oste oste solve khainai, contact khai borok no. Ko bahai khe recharge khaina sai rwgadi. Recharge rokni ta. Recharge je iko online tabuk to chwng online transaction simi se accept khaio. Online khaimano nini, oh, hai da, net banking bo khaimano, nini UPI bo khaimano. Online mane no online ni khata tei tamsa amba. Phunuk rwgadi. Puila. Puila phone number rwdi. Ida ri. Oh, sinjak tini kha. Puila. Nwng bobo hamjak. Nini wngkha 49 tongo, 99 tongo, 149 tongo. Hwnkhe nwng 49 no recharge khaina muchungkha aro click khaidi. Erpore phainai option, nini phone number. Ma rinai aro. Phone number ma rinai. Ridi, ri phunukdi, hai jat khai phunukdi. Ngo bahai khe buya bisingni se manja. Payment of. Lo, lo, recharge khaidi. Yak number rinai. Nwng 149 no select khai phunukmaya de. Tamo ya sa. Hwnkhe aboni yakulo haino abo. Iko norok debit card, net banking, credit card, iko wallet rok, UPI bai norok recharge mane subscribe khaimani. UPI bai khaina muchungkhai aro click khaidi. Hwnkhe aro nang UPI ID khaina. UPI number khaina.